Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн чэппиэр эһиги күөх экраҥҥытыгар эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини көрөҕүт. Олунньу сүүрбэ үһүс күнэ Аҕа дойдуну көмүскээччи күнэ буолар. Бу биһиги дойдубутугар ураты суолталаах бырааһынньык, модун санааны, хорсун быһыыны, ийэ дойдуга тапталы уонна бэриниилээх буолууну кэрэһэлиир. Бу күн биһиги бары дойдубутун дьоруойдуу көмүскээччилэргэ ытыктабылбытын кинилэринэн киэҥ тутарбытынан биллэрэн истиҥник махтанабыт. Онтон Аҕа дойдуну көмүскээччи биллэн туран норуот кэскилэ бу уол оҕо буолар. Онон бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр уол оҕону хайдах иитиэхтээхпитин туһунан кэпсэтиэхпит, бүгүҥҥү биэриибитигэр төрөппүттэр санааларын эмиэ истиэхпит. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп, санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Саха саарына буолар оҕону, уол оҕону иитии төрдө, төбөтө бу дьиэ кэргэҥҥэ чуолаан аҕаҕа сытар. Онон биһиги бүгүҥҥү түһүмэхпитигэр, бастакы түһүмэхпитигэр уол оҕону иитиигэ аҕа оруолун туһунан кэпсэтиэхпит. Баһаалыста ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Ол курдук Егор Гаврильевич Попов, Егор Егорович Жерготов, Петр Герасимович Тарабукин, Яков Тимофеевич Оконешников ыалдьыттыллар. Үтүө күнүнэн ыалдьыттарбыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьоттон биһиги бүгүҥҥү биэрибит уол оҕону иитии туһунан буолар. Онон дьоттон бастатан туран бу эһиги Дьокуускай куоракка аҕа түмсүүтэ диэни үлэлэтэ сылдьаҕыт. Бу туһунан кэпсэтиэххэйиҥ баста. Чара Егор Гаврильевич, баһалыста. Үтүө күнүнэн бастан туран бу передачаҕа биэриигэ ыҥырбыкытыгар махтанабыт биһиги. Уонна Саха сирин эр дьоннорун бу кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлиибин. Кылгастык биһиги тэрилтэбитин туһунан кэпсиир буоллахха, 2017 сыллаахха общественнай сэбиэт тэриллибитэ, аҕа түмсүүтэ куорат киэнэ. Бастакы салайааччыбытынан Анатолий Андреевич Кырдьаҕасов этэ, киниэхэ өйдөөх, ким Дмитрий Дмитриевич Садовников этэ. Билигин правительство бастакы председателин бастакы солбуйааччыта кинилэр уонна Кырдьаҕасов Анатолий Андреевич буоланнар бастаан суолу тэбэн бастакы олуктары уурбуттара. Оттон уонна биһи махтанарбыт, конечно, биһиги салалтабытыгар Айсен Сергеевич Николаевка. Бу биһиги общественнай хамсааһыммытын өйөөннөр иккитинчи уһатта сыллаахха биһи тэриллииппит, сийиэс ыыппыппыт, то уонна бу үлэлии хамсыы сылдьабыт. Билигин мин бу общественнай үлэбинэн председатель буолан. Миин кытта бу кэллэр биир санаалаах дьоммут президиум членнэрэ Егор Иванович Жерготов, Петр Герасимович Тарабукин, вот уонна бу куорат Дууматын депутата Яков Тимович Оконешников. Махтал. Тобу аҕа түмсүүтүгэр аҕалар дьэ төһө көхтөөхтүк кытталларый? Вопрос миэхэ. Оттон буоларын курдук бары билэргит буолу мин холоро бэйэм уһуппуттан эттэххэ төрөппүт мунньаҕар үрдээх аҕыйах эр киһи буолааччы. Эр киһиттэн буоларын курдук дьыалатынан итирдик наар үлэлии сылдьар буолар той бириэмэтэ суох буолар хомуйарга түмсэргэ сүрдээх ыарахаттардаах буолар ол гынан баран биир санаалаах дьону биир сыалы туруордахха мин санаабар дьоннор түмсэннэр биһиттэн бии бу биэс сүүсчэкэ курдук чилиэннээхпит президиумҥа хүбэ биэс киһилээхпит биир сыалбытынан хорукпутунан биоһонтан тахха куорат общеобразовательнай тэрээһиннэргэ тэрилтэтигэр ол аата оскуолаҕа Биһонтан тахха оскуолаттан где-то хүббэттэн тахатыгар тэрийдибит, десант диэн оҥоробут. Дьоннор уопсай сыалын өйдөөтөхтөрүнэ оҕону иитиини өйдөөтөхтө өйдөөн түмсэллэр. Уол оҕонуттан сыһыарыыга дьэ киһи бастаан холобура туохтан саҕалыахтааҕый? Аҕа биллэн туран бэйэтин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьыахтаах. Аха уонна то эһиги бу үлэлээбит опыкыттан көрдөххө туохха? Туопсанан былыр-былыргыттан өбүгэ саҕаттан дии Биһиги бу айылҕабыт тыйыс тымныы, уһун кыһыннаах буолан уол оҕо төрөөтөҕүнэ кыра эрдэҕиттэн аҕалара аҕа дии илдьэ сылдьар була оҕотун. Тыыннаах хаалаары бу мас мастаан, муус муустаан, оттоон онно барытыгар оҕотун илдьэ сылдьар. Ити буоллаатта биллэн турар бэйэтин холобурунан уонна үлэнэн иитии буолар буолла дии. Ото кэнники кэмҥэ бу хайдыы барбытын кэннэ гаас ыйын барыта киирдэҕэ дии. Аҕа туоҕа арыый кыччаалар. Ону көрөн бу биһиги маныгы президеммит Михаил Ефимович Николаев 1999 сыллаахха аҕа күнүн бигэргэтэр. Онтон ыла дьэ бу государственная политика аҕа оруолун үрдэтиигэ улаатан киирэн барар общественный тэрээһиннэр үөскүүллэр. Биһиннэ Осна республика аҕалара махталлаахпыт, улахан махталбытын тиэрдэ махталлаахпыт Михаил Ефимовичка. Онтон ыла бу муус устар ый бастакы өрөбүлүгэр биһи аҕа күнүн бэлиэтиибит. Иккис өрөбүлүгэр уол оҕо күнэ, онно бастакы субуотатыгар булчут күнүн хайыбыт бэлиэтиибит. Онтон буллаҕына бу Россияҕа 2021 сыллаахха киирбитэ аҕа күнэ. Иннэмиэ бу Саха сирин аҕалара туруорсаннар. Лига отцов Якутии чилиэттэрэ туруорсан ити бырааһынньыгы киллэрбиттэрэ. Эбэтэ биһиги Дьокуускай куорат аҕа сүбэтэ бу Үрүҥ ыалбыт диэн аҕа оруолун уопсастыбаҕа дьиэ кэргэҥҥэ улаатыннарыы, дьиэ кэргэн институтун күүһүрдүү, өрө тутуу, өрө тутуу, чөл олоҕу тутуһуу, уонна оҕону спорка угуйуу, уонна өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит төрүт үгэстэрбитин бу кэнчээри ыччаппытыгар хаалларыах тустаахпыт. Ону бу үлэлэһэбит дьабыт. Төрөтөн Петр Герасимович эн хүббэт үөт оҕолоох аҕа буолаҕын, амарах аҕа буолаан, онуттан оҕолору хата бу көрөбү курдук тыа оҕолоро уонна бу Дьокуускай куорат оҕолоро иитилэрэ уонна тутуохтара атын-атын буолаллар буолла дии. Онуттан хайдах сыстыылара. Сыстыылара. Ону туох дьаһаныгыты? Эр киһи сыһыанылыгар хайдах Элбэх оҕолоох киһи буолар быһыытынан хүббүт оҕоттон хүббэ уол түөрт кыыс. Миэхэ онтон аамай уол оҕо иитиитэ туох буолла дии вопрос. Ону аҕа киһи быһыытынан оттон халыҥ дугда хахха оҕолоргор буолуохтааххын. Онтон хайтан бэйэм тутта хаптаһа диэн кытта оҕо көрөр буолла. Оннук ба. Онтон сирдэтэн аҕа хайдах да оҕоннук эмиэ суолунан баран буоллааччы. Ол курдук иэнэ буллана араас омук барыта бар. Сылаас бука диэх хайап холобура абукуаттан яатыгар Азербайджанцы якутугар тиийэ. Сүрбэ уол диэтин да? Сүрбэ уол аа. Ону холобура би бастакы партиябыт холобура били оннук маннык ситим суох эрдэҕинэ үөскээбиттэрэ ол иһин наар тыаҕа тахар дибит дойдубар. Онно паромтан киирээт өрүспүтүн аһатыбыт. Онтон Майа тиийээттибит, онтон Манчаарыттан хаҕалаан Чурапчы тиийэппит уот русскайбытыгар, онтон Таатта границата тиийдибит эрэ холобура музейдар, ону барытын кэлэ-бара үнтү хаһан барытын билбит оҕолор. То уол оҕоттон режимҥэ уоннаттан туохха эрдэ туйааһыҥҥа, хассарда эрдэ турааһыҥҥа игин хайдара ыарахаттардаах оҕус буолаллар уолаттан истигэн оҕус. Сүрбэ уол диэн диэн. Хайдах аһатыах да тоторуох да диэхэ ыарахаттардаах оҕус буолар. Ону хайдах бэйэҕит көрөҕүтүй? Истэҕит. Оттон холобура мин хэгелим Светлана Митровна бииргэ төрөөбүттэр 16-лар. Ону холобура биһи элбэх туох булахпыт дии. Ону кини аам улахан кыыс. Ону оҕолору балталарын, бырааттарын эми үөрүйэх. Үөрүйэх көрө үөрүйэх буолар. Ол киниэхэ сымнанар соҕус. Түбүгүрүү боҕото эбит Уол уол киһиэхэ онтон кини уолаттары өһөбүлүүр. Аты Петр Герасимович бэҕэт бииргэ төрөөбүт хаскыты? Ол биир төрдүө буолла. Мин ыал кыра оҕото онтон. Ыал кыра оҕото уонна ыал улахан оҕото. Уолаттар тылгын истэллэр. Оттон билин түөртүнчүлэрэ буоллар утара хаамбыттара суох. Мин этэйбинэн холобура. Билиҥҥи ол оҕолорум холоро бэйэлэрэ кэлбит оҕолор буоланнар эмиэ маннык туох бэриллэр балах. Сахалыы хаҥараллар. Онтон биирдиибин холоро онтон сахалыы. Ханна таатаатаххабыт бара кэлэ наар музейдын хаһан буоламмыт бу күрэхтэһии буоллаҕына наар оскуолаларга миэсэлэһэллэр. Хастаах оҕолор ылбыккытый? Аам кырата үс ыйдаах. Үс ыйдаах оҕолор. Ото дьэ араас хааннаах, араас характердаах буолла дии сүүрбэ уол диэн. Итиннэ холобура эн дьиэ кэргэн туох үлэни ыытаҕыт? Итиннэ бэйэ-бэйэлэргэ хатаспат иин түгэннэр бир бааллара буолуо дьэ ханна барыахтарай? Онто биһи хуохпутуна бар хайыллара буолла биһи истэбит көрбүт ону атааннага буол биһи этэрбит наһаа дьаллар. Билэрбэттэр. Билэрбэттэр Чэрэ Егор Егорович, дьара аҕа дойду көмүскээччилэр бу күннэринэн эҕэрдэлиибин буолаары турарынан. Уоннаттан туох үлэтэ барар турарый? Дьара ол туһунан кылгастык. Это бу мин бэйэм тоҕус уол бииргэ төрөөбүт тоҕус уолбут, онтон Аҕыс уол армия службалаан кэлбитин кэннэ тохсус уолу төттөрү ыытан тураллар. Онно аҕабыт бу иитии боппуруоһугар боппуруоһа улаханнык турбат этэ. Онон мин билигин холобура бу Саха гимназиятыгар үлэлиибин. Онно өрүннээн бу уол оҕону иитиигэ аҕа күрэҕэ диэн ыытабыт. Ол улахан оруоллаах дии саныыбын. Тоҕо диэххэ биһикки 1017 сыллаахха аан бастаан бу Дьокуускай куоракка аҕа күрэҕин тэрийбиппит. Онтон ыла күн бүгүҥҥээҥи ыла бу Егор Гаврильевич, Яков Тимофеевич быйыл ахсыс төгүлүн ыытаары сылдьабыт. Аҕа күрэҕэ 15 кулун тутар 15 күнүгэр буолар. Дьокуускай куораттааҕы аҕа күрэҕэ. Онтон республика киэнэ 29-30 сыһыыларга буолар. Онон кэлэн иһэр бу күрэхтэргэ биһиги куораттааҕы күрэххэ уокуруктар хамаандалары туруоран кыттыахтара диэн эрэнэбит. Бу күрэх үчүгэйэ диэн куорат сиригэр олорор дьоҥҥо төрүт өбүгэлэрбит дьарыктарын ити аҕыс көрүҥҥэ мас суорааһына, эрбээһинэ, хайытыыта, кыстааһына, уот оттуута итилэргэ барытыгар аҕалар оҕолорун уһуйаллар. Уонна оттон биһиэхэ бу Дьокуускай куораттан Винокуров Александр Ильич республикаҕа үһүс миэстэ буолан турар. Онон Дьокуускай куоракка даҕаны биһиги аҕаларбыт оҕолорун уһуйдахтарына бу күрэҕи күрэххэ республикаҕа да миэстэлэһиэхтэрин сөп диэн өйдөбүл баар. Билигин холобура ылан көрдөххө, Лебедев Александр Ильич Александр Игоревич Лебедев уолун Алтаны сэттис кылааска сылдьан биһиэхэ Саха гимназиятыгар аҕа буолан күрэххэ кыттыбыттара. Уол билигин уопутуран республикаҕа кыттарга олох бэлэм сылдьар. Ол туһунан кылгас видео манна баар, онно көрөн ылыаххайын. Аҕа күрэҕин туһунан. Бу маннык ытылларын киһи көрөн кырдьык үөрэр. Дьэ, бу туһунан кылгастык хас түһүмэхтээх буоларый? Түгэнин туһунан мин этиэм этэ. Бу күрэхпитин, аҕа күрэҕин 2017 сыллаахха дылы би 2017 сыллаахтан ыытабыт. Эппитим курдук, 2021 сылга Евгений Николаевич Николаев мэр буолан баран, бастакы общественнай тэрээһинэ бу аҕа күрэҕэ таһааламмыта март ыйга. Инньэ кини кэлэн көрбүтэ, сэҥээрбитэ уонна куорат бюджетыгар киллэрэн билигин хас сыл аайы бу күрэхтэһиибит өссө таһыма үрдээн, мин санаабар өссө таһыма үрдээн былырыын иллэрээ сыл биһиги үчүгэйдик туох отборочнай күрэхтэһии ыыттыгыт республика диэннэр 100 тыһыынча биэрбиттэрэ. Онон буоллаҕына биһиги Евгений Николаевичка махталбыт муҥура суох. Уонна бу иитии өттүгэр этиллибитин курдук киһи эр киһи туттар тэрилин уонна бэйэтин кыаҕын туһанара бу билигин анал байыаннай дьайыы буола турарынан бары билэ-көрө сылдьабыт. Онно биһи уолаттарбыт олох ыарырҕаппаттар. Бу бары Россия үрдүнэн билинэллэр. Бу саха сириттэн сылдьар уолаттар аттыларга сыртахпытына биһи олох хайда эрэ эрэх тура сананабыт диэн. Ол иһин бу күрэхпит оруолун эмиэ бэйэтэ баар диэммит хайда эрэ испитигэр астынаһанабыт. Бу күрэхтэһиигэ кыттааччы элбиир да ылын ахсын. Бу күрэхтэһии аайы ыытыллар. Эти эппитим курдук бастакытын Саха гимназия аһаҕалаапы бастаан бэйэбит гимназиябыт директоры өйөөн эр дьон учууталлар уонна аҕалар биэс аҕа кыттыбыта. Онтон уокурукка тахсыбыппыт. Уокурукка Михаил Дежапарович Гасанбалаев аҕана уокурук киэнин ыыппыппыт. Онтон куоракка таххарбытыгар куорат дьаһалтата өйөөн. Мария Викторовна Петрова өйөөн уонна оттон мунньах тэриллэн Наталья Петровнаҕа Наталья Романовнаҕа Степановаҕа бастакы мунньах буолбута. Онно дьэ бары аҕа сүбэлэрэ, куораттааҕы аҕа сүбэтэ, Лига отцов барыта кыттыбыттара. Онно оттон бастакы күрэхпитин ыытарбыт сүрдээх уустук этэ. Чочур мырааҥҥа ыыппыппыт киһи да аҕыйах буолар этэ. Онно икки сыл ыыппыппыт. Онтон дьэ бу Егор Георгиевич кэлиэҕиттэн манна Дьокуускай куоракка Сайсаар эбэҕэ ыытабыт. Сыл аайы кыттааччы элбиир. Ылын аайыттан кыттааччы эбиллэр. Ол үөрдэр Аҕыс уокурук баар куоракка. Ол аҕыс уокуруктан биирдии команда турар, ону таһынан пригородтар кытталлар. Аны быйыл куорат республикатааҕы күрэх манна ыытыллыахтаах. Республикатааҕы күрэх 25 25 сыла. Онон дьэ быйыл олох күүстээх күрэх буолуо диэн эрэнэбит. Ону Минтруд уонна оттон Лига отцов уонна Совет отцов города дьэ бары көмөлөөммүт ыытыахтаах. Ото билиҥҥи кэмҥэ оҕо аҕатын кытта сыһыана эһиги кэтээн көрөргүтүнэн дьэ хайдаҕай? Оҕо уларыйар да холобура иһин кэтээн көрөргүт буолуо дии уруккуну кытта. Ону аҕа уол оҕону бэйэтигэр сыһарарыгар дьэ хайдах буолуохтааҕый? Тоопсанан өссө иннигэр киирдэххэ, оҕо бу ийэ иһигэр таҥыллан иитиллэн тахсара эмиэ оруоллаах буолла дии. Аҕа хайдах туруктаах сылдьан туохтан эрэ баттата сылдьан дуу, үөрэ-көтө сылдьан дуу оҕону оҕорбуттан эмиэ тутулуктаах бастан туран сөп. Онтон бу 9 ыйы быһа ийэ иһигэр иитиллэн тахара ийэ хайдах туруктааҕа кини үөрэ-көтө сылдьара дуу, тугу аһыы сылдьара онтон эмиэ тутулуктаах буолар буолла дии. Онтон оҕо төрөөн баран бу үс сааһыгар диэри хайаан даҕаны ийэ сылааһын, аҕа тапталын билиэхтээх. Олох чугастык. Онтон дьэ хаамай сүрүҥэ диэн бу ити барыта тас буолар. Биһити үөрэтэн кинигэ ааҕан, интернет көрөн маннык гыныахтаахпыт, маннык эппиэттиэхтээхпит диэн ити тас тас соҕус үөрэтээһин. Ийэ буллаҕына бу дьиэ кэргэн иһинээҕи сыһыана буолар. Ийэ уонна аҕа бэйэлэрин иккэрдинэн сыһыаннара. Ол ити олох улахан оруоллаах диэхинибин оҕону иитээһиҥҥэ. Холобур, ийэ бу кэргэнин хаҥара сылдьар дуу, хайыыр сылдьар буллаҕына уже атын буолар буолаа дии. Эбэтэр аҕа эмиэ бу хэнээн кэргэнин баттыы сылдьар буллаҕына инникки хайдахтаҕына үчүгэй оҕо иитиллэн таххыбат. Ол иһин дьиэ кэргэн иһинээҕи сыһыан улахан оруоллаах. Бир үтүө холобурунан иитэр буоллаа дии Холобурунан буоллаа дии. Потто бу баҕалаахтар эһиги туоххутугар, түмсүүгүтүгэр киирэн баҕалаахтар хайдах биллэрэллэрий баҕаһанааларын? Атын эппитим курдук төрөппүт мунньаҕыгар баҕалаахтар буолуо. Эппитим курдук детсадтан даже оскуолаттан биһи саҕалыыбыт ити десант диэн этэн аһарбытым тиийэммит кэпсиибит бастаан активнай аҕалары булабыт кинилэри этэргэ дылы хоботтуубут, харахтарын уотун уматабыт. Иннэ үрдээх бытаан гынан баран түмсүбүт киһи ыһыктыбакка быдык сыыйа-баайа, сыыйа-баайа элбээн иһэллэр. Уонна былырыҥҥаттан ылата биһи практика маннык киллэрдибит. Аспыт тэрилтэбитин школаны эһиилгитигэр кэлэммит отчуоттатабыт. Үрдээшэ практика. Инньэ гынан даже оскуола оҕолоро бүтэрэн барбыт да буоллахтарына ол оскуолаҕа ол аҕалар будук кулууп курдук буолан хаалан хаалаллар. Өйдөөччү практика. Туонна таҕатан эттэххэ, биһиэхэ куорат аҕата түмсүүтэ многонациональный была дии. Атын омуктар эмиэ бааллар, ити 13 школа особенно, ити атын школаларга инньэ бастаан хадыр на сахалыы иитэ ити оонньууларбыт, иитиилэрбит, сыһыаннарбыт барыта сахалыы эбит буоллахтарына быйылгаттан биһиги ити кэлии омуктары кытта биһиги бу манна олохтоох сахалар, олохтоох нууччалар да буоллун, олохтоох дьоннор иһин биир кэлии дьоннору биһиги бигэ туруктаах, чөл олохтоох, кыахтаах уонна өйдөөх уолаттар кинилэри сирдээн саҕалаан сылдьалларын хитээ сатыыбыт биһиги. Манна олохтоох киһи биир олохтоох биһи аайахпыт, ол гынан баран кинилэри биһи өйбүтүнэн, кыахпытынан, билиибитинэн, көрүүбүтүнэн иһин биир сирдии уонна салайа сылдьар буолуохтаахпыт. Ол ону хитээ сатыыбыт биһиги аҕа түмсүүтэ. Уонна кинилэри кытта сыһыаммыт үчүгэй буолуохтаах. Тугу барытын сатыыр, оҕолор иитэн таһаарыахтаахпыт биһиги омук тылынан, хас да омук тылынан хаҥарар уонна бэйэтин өбүгэтин үгэһин барытын билбит оҕо тахыахтаах өйдөбүлбүтүгэр. Холобура, мин бу оскуолаҕа төйдөөн сыттахха сыл үлэлээтим. Урукку өттүгэр аҕа диэн оҕо иитиитигэр сыһыана суох курдук буолар этэ. Онтон билигин маннык тэҥнээн көрдөххө, аҕалар үрдээх тикыры аастаах оҕолортон саҕалаан оскуолаҕа оҕону аҕалыылара даҕаны араас тэрээһиннэргэ кыттыылара үрдээх активнай буолан эрэр диибин. Ол оскуолаттан эмиэ тутулуктаах буолуон сөп. Холобура, уол оҕо иитиитигэр биһи Саха гимназиятыгар аҥардас бу нэдиэлэҕэ үс улахан күрэхтэһиини ыыта сылдьабыт аҕалар. Бастакыбыт оттон бэҕэһээ күн бэҕэһээ бу кэккэлээн хаамыы көрүү буолбута. Маны барытын биһи аҕаларбыт спонсордааннар мэтээллэрин, кубоктарын, награждениены барытын кинилэр хааччыйаллар. Ол онно кылаастар бары кытталлар. Бары формаланан, бары сөйбаайтыкты кылаас салайааччытын үрүн үлэтэ дии саныыбын. Онтон чэйиҥ эрэ уолаттар буолаары турар бу билигин. Онно бэһис алтыс кылаас оҕолоро кытталлар. Онтон үрүҥ уолан этинник. Тэрээһин бөҕө бүттэ дьэ. То кырдьык бу маннык тэрээһиннэр уостубакка өссө даҕаны инникитин эһиги былааннаабыт курдук барыта сайдан истин, олоххо киирэн истин, саха былыр-былыргаттан оттон уол оҕоҕо суолта биэрэрэ диэн саарбаҕа суох. Онон эһиги үлэлээбит хамнаскыт таһарылаах ситиһиилээх буоларыгар өссө төгүл баҕара хаалабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэннэ эмиэ көрсүөхпүт. Онон биһигинниин бииргэ буолаарыҥ, биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит туһунан санатабыт. Аҕа суолтата уол оҕоҕо улахан оруоллааҕа биллэн туран, саарбаҕа суох. Оннука. Биһиги кылгас угуйукка барабыт. Ол кэнтэ хайата даҕаны көрсүөхпүт. Ыраатыман. Уол оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буоларыгар спортунан дьарыктанара биллэн туран наадалаах да курдук уонна бу уол оҕо эт-хаан өттүнэн сайдарыгар бу манна эмиэ аҕа оруола олус улахан. Ол курдук биһиэхэҕэ ыалдьыты кэллилэр Филипповтар дьиэ кэргэттэрэ Николай Филиппов тренер уонна кэргэннээн Мариялыын уолаттарынаан Эдгардыын уонна Ильдардыын уонна кырачаан кыстарын кытта кэллилэр. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Эрэ күнүн доҕоттор Николайтан оттон саҕалыаххайын Николай бэйэн тренеринэн үлэлиигин кыах диэн проекка үлэлии хамсыы сылдьаҕын кытта сылдьаҕын чэ ол туһунан эмиэ кылгастык баһаалыста. Мин бу тренеринэн туохха үлэлиим? Тимир Джим, Тимир Якыты диэҥҥэ икки заллаахпыт. Аны биир зала Динамо баар, биир зала улан Чипалова баар, ити туох кэннигэр. Кинотеатр Лена кэннигэр баар. Ол онно дьоммун икки өттүнэн сүрэкэлээн үлэлиибин. Элбэх оҕолоох ыал аҕата буолаҕын оттон көрөрбүт курдук икки уоллааххын уонна кырачаан кыыстааххын. Чэ бу уол оҕото туһунан, уол оҕо туһунан хайдах иитэҕиний, хайдах иитэҕитий ол туһунан. Бу биһи Эдэр ыал буолан бу хаҥа процесска сылдьабыт. Иитии процеһыгар. Онтон мин санаабар туох уол оҕону кыратыттан уже самостоятельный буолан наада. Самостоятельный, бэйэтин дьаһанар, уже бэйэтин көрүнэр. Онна туох кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ тардыахха наада. Оттон туох дьиэ үлэтигэр ити биһи туох дэриэбинэттэн сылдьабыппа. Дэриэбинэ оҕолоро буоламмыт уже бэйэт билэбит. Бэйэм да билэбин, мин уже хотуттан сылдьабын. Кэргэним буоллаҕына Чурапчыттан. Хоту ханныгыттан? Дьон Хоту, буолуо. Хоту Эдьигээниттэн сылдьабын. Ол иһин туох Онто ити үлэ диэни билэбит. Ол иһин уолаттарбын эмиэ кыра уже үлэҕэ эмиэ тардыһа дьон бэйэм. Ата бэйэҕит Дьокуускайга олороҕут? Аа, бэйэбит Дьокуускайга барбыт. Онно уол оҕо онтон Дьокуускайга чааһынай дьиэҕэ дуу квартираҕа? Э, туох, блин, квартира барбыт. Онно уол оҕо хамсанара дьиэҕэ уолка сыстааҕа иһин онно туохтаах оҕус буоллаа дии. Хааччахтаах оҕус буоллаа дии. Онтон туох ону хааччахтаах оҕус, ону кыра эрдэҕиттэн биһи кинилэри туох спортка биэриппит. Спортка биэрэн, ол иһин көрүҥҥэ тустууга биэриппит. Бастаан наһаа улахан уол хас бастыы кылааска киирбитэ. Бастыы кылаастан футболга барбыта. Бастаан. Аха, бастаан футболга биир сыл футболга хүрекэлээн көтөн дьэ туохха хайааппыт. Эт-хаан Аха. Тустууга үөрүппүт. Онно кыралаан бэйэм эмиэ залга идэһдээччибин. Кэннэрин. Онно кыралаан бэйэм дьарыктааччыбын. Онно тустууга ыламмыт улахан уолбутун тустууга үөрүппүт. Кыра уолбут улахан курдук даҕаны кини туох Хаҥа бастакы класс. Хаҥа бастакы класс. Только бу рослай баҕайы курдук. Эрэ да бэйэлэриттэн ыйытыахха. Эрэ Эдгар. Эдгар ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕин? Хаһыс кылааскыный? Школа. Төрдүс оскуолаҕа. Төрдүс В класска. Уонна тустуунан дьарыктанаҕын. Тренериҥ кимий? Дьулустаан Николаевич уонна Александр Николаевич уонна Николай Николаевич. Нэдиэлэҕэ дьэ хаста дьарыктанаҕын Эдгар? Алтата. Алтата дьарыктанаҕын. Күн ахсын? Күн аайы. Өрөбүлгэр өрөбүгүн. Наһаа үчүгэй. Үөрэҕин таһынан Ди, эбиэт иннэ үөрэҕин да эбиэт кэнниттэн үөрэнэҕин дуо? Эбиэт кэнниттэн. Ача асар да дьарытнаан да? Асар да үөрэнэбин. Онна эбиэттэн кээ дьарыктанабын. Хөбүлүүгүн. Төһө элбэх буолан дьарыктанаҕытый? Тустууга дьэ төһө элбэх оҕо сылдьарый? Отуттан элбэх. Араас күрэхтэһиилэргэ кыттаҕыт. Дьэ, хаамай өйдөөн хаалбыт күрэхтэһииҥ ханныгый? Баатырдар. Баатырдар аанньалара. Ханнык ыытыллыбытай? Дохсуҥҥа. Куоракка диэ. Аха. Ситиһиилээх киилэҕэ чемпион буолбутум. Үрбаҕас киилэ чемпион буолбутум. Сөп, эҕэрдэлиибит. Дьэрэ. Дьэтон Марияны кытта билсиэххэ. Мария хантан төрүттээххиний, туох дьарыктааххыный? Чурапчы улууһун Мырылаа Илиҥҥиттэн төрүттээхпин. Пока бу билигин кэккэ биричиинэнэн дьиэбэр олоробун. Сөбүлүүр кэммэр булаан ата торт атылаан астыыбын. Ол иһин үрдээҕин аралдьыйабын. Улаханнык үлэлээбэтэҕим ханна даҕаны. Били декреттэн декреккэ баран испитим. Аха, уонна ото сүрүн болҕомтобун оҕолор иитиилэригэр уурабын. Папабыт плана үлэтэ элбэх. Ол иһин Дьиэҕэ олороммун уолаттарбын кыыспын кытта. Оттон уол оҕо төһө даҕаны бу аҕаны кытта сырыттар, аҕа киниэхэ улахан болҕомтону уурдар даҕаны иһин биир хайдара уол оҕо ийэҕэ чугас диэн этэллэр дии. Эһи дьиэ кэргэҥҥэ хайдаҕай? Атын билигин хаҥа билэн эрэбит, но иһин биир уолаттар биле бастаан кэллэхтэрэ дии биһиэхэ. Ол иһин бэйэбэр быдан чугастар, сыстаҕастар. Мин былаана билэн кысталан бараммын уолаттарбын воспитаниетын уже полностью папаларыгар туттарбытым. Кини бэйэтэ көрөр иитэр билигин кыспынан эрэ дьарыктанабын. Наһаа үчүгэй. Та кыыс кыргыттар аҕа эмиэ ордук сыстаҕастар быһыылаах. Аха, атын бу хаҥа улаатан эрэр, ол иһин үчүгэйдик бile хайыы иликпит. Туох үгэстээххитий Филипповтар дьагыгыттара? Ханньалан кэммитигэр айылҕаҕа сылдьарбытын, сынньанарбытын сөбүлүүбүт уонна билигин дьиэ тутта сылдьабыт. Онтукайбытыгар айылҕа оннугар онно бараммыт үлэлиибит. Аха, быйыл көһүөхтээхпит. Уолаттарбыт оттон онно тиийэннэр ИЧ истэслэтин билиэхтэрэ диэммит наһаа эрэнэбит. Онно көмө да буолаллар буллар. Көмө да буолаллар, аха. Эрэ аҕа оруолланно хайдах буоларый? Николай. Онно дьэ көстөхпүтүнэ дьэ сүрүн үлэлэрэ өлбүүр. Онно уол уол оҕо курдук барытыгар барытыгар ылсан, хапсан үлэлээн иһиэхтэрэ. Квартираҕа курдук буолбатах. Оннук буолла. Хамсаналлара, киирэллэрэ тахсаллара элбиир буоллаҕа дии. Күннэрэ кэҥээн уже Таһырдьаттан киирбэт курдук биһи кыра дьоммут олох сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри олох таһырдьаттан киирбэт Минус биэһин да буоллун. Онно улаана Бу Мария этэн аһарда олох аҕабыт үлэтэ элбэх диэн дии тренербин диэтиҥ дьэ туохха тренердыгыный? Мин буоллаана эт-хаан өттүнэн эрчийэргэ кроссфит диэн блин многоборье ГТО диэн буоллубут. Онно Ити кыах диэҥҥэ билигин кытын. Кыах, аа, кыах диэн проекка билин кытынныбыт. Дьэ ол туһунан эмиэ. Кыах диэн проект олох үчүгэй проект эбит. Ону кыттыы баан ону туох съемката туох баай эбит. Кии халайар баай эбит. Били биһи күрэхтэһии күрэхтэһии курдук буоллаана уже бартын билиэп заранее хайдах киирэрбит, хайдах били туох последовательнаан оттон иннэ булан хаҥа кыттыып буоламмыт киһи билбэт эбит. Например, били өөр бай кэдэһэҕин. Били хас да киһини бастаан уһулаллар. Онтон жеребьевканан бүтэһик буоллаххына өссө өр кэтэһэҕин. Ол эн кии халайаалар. Онна та ити бастакы туох буолла. Онон кэнники уже хайдан хайаан Көрдөрүн хайдаҕатай? Отто пока биллибэт. Иблин туох до конца марта буолар. Ол иһин ити өрбүл ай көрдөрөн иһэллэр. Ол иһин биһи били туох Итогун билбэккэ. Итогун билбит хайааппыта. Ону зрителлэр көрүөхтэрэ. Ким кыайбытын. Онна Оттон Николай бэйэн буллаҕына ГТО-ҕа эмиэ бу Россия иһигэр эмиэ тиийэҥҥин хаста даҕаны кыттан турардааххын. Ол туһунан эмиэ. Отто бу туох отборга манна хаста даҕаны кыайбытым, миэстэлэспитим. Онтон Россия бу быйыл бараммыт Хамааннайга тэди? Мин лишка кыттыбытым. Биирдиилээн кыттааччыларга. Биирдиилээн кыттааччыларга онно хас отуттан тахха киһиттэн онусту хас он биристи буолбутум. Ити Сочига буолбукка. Онно хүлбэ икки сыллаахха Владивостокка баран хамааданна кыттан кэлиппит. Онно иккис место буолбут. Ити Дальний Восток, Кубок Дальний Востока диэн. Онтон бу быйыл эмиэ буолбута, ол онно бэһис буолбут. Ата сылай инник чугаһаан-чугаһаан иһэбит. Быйыл дьэ биллибэт. Быйыл эмиэ буолара буолуо. Онно дьэ үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөм диэн. Дьарык үчүгэй. Бэйэн эмэ дьарыктанаҕын. Бэйэм дьарыктанабын, күн аайы дьарыктанабын эмиэ. Олох үлэбитигэр курдук барабыт. Оҕолорбутун кытта. Чара Илдар кыра уол бастакы кылааска үөрэнэҕин ити микрофону ыл. Аҕаҥ курдук буолуоххун баараҕын да Илдар. Тугунан дьарыктанааны билин көҥүл тустууга дьарыктанаан да. Күрэхтэстин. Бастакытын улахан күрэххэ кыттыбыта. Бу тумулга баран республиканскайга. Ити 6-7 оҕолтон. Аны били төрөөбүт сыла декабрь, сыла ыйа декабрь, ол иһин былаана били сыллаахтарын кытта улахан кыра буолан улахан баайы оҕолору кытта кирсэн. Ата икки куруук кыттыбыта. Хас оҕону кыайдыгыный? Биир оҕону кыайбыта. Биир оҕону кыайдыҥ. Молодец. Ситиһии онтон хаална буоттан. Ото бу иккиэн тустуунан дьарыктаналлар эбит дии. Бэйэлэрэ олох сөбүлээн тураннар барбыттара ду бэтэр атыҥҥа эмиэ холонон көрбүттэр ду спорт атын көрүҥэр. Ото бу папабыт эппитэ бу футболга сылдьан хаалаабыта бастакы кылааска. Онтон былаана ити таһарга арыйдаах паайа этэ. Оннук дии аны дьиэбит аттыттан ити ДЮСШ 5 тустуу баарын билэммит онно ыыппыппыт. Убайбыт былаана биир сыл дьарыктанан баран уже республиканскай күрэхтэргэ миэстэлэһэн, ол сайын былаана Дагестаҥҥа сборга барбыта. Аҕа тоҕус сааһыгар. Анна үчүгэй баай хаамай кыралара этэ. Үчүгэй баайтык самостоятельный баай оҕолоох эбиккиттэн хайҕаан кэлбиттэрэ. Ити баар дии, аҕа Аха. Онтон бу ааспыт сайын Киргизияҕа бара сылдьыбыта, онтон сборная Якутская киирэн бу күһүн Дагестаҥҥа иккистээн бара сылдьыбыта. Боотурдарга оттон бастыыр диэн бу эттэх улахан ситиһии буллаҕа дии, элбэх оҕоттон буллаҕа дии. Хетте хетте ду аҕыс курук тустубут. Уу, аҕыс курук диэн оттон баһаам дии. Оттон көрдөххүнэ маннык харах балыйар курдук быһылаах, онтон иккиэн тэбис тэннэр курдуктар. Аа, курук инни диэччилэр биһиэхэ. Игирэ курдуктар диэннэр. Мин көрдөхпүнэ олох атыттар. Үөрэхтэригэр хайдахтары уолаттар? Үрэхтэригэр үчүгэйдэр хитиэллэр аха. Ата бу бастакыбыт бытаан оҕус баһалаах даҕаны хитэр. Кылааста. Ата хаҥа үөрэнэн Хаҥа үөрэнэн Билин каникул ди. Аха, бастакы Билин була каникул бириэмэтигэр күҥҥэ иккитэ дьарыктаналлар. Аны биле оҕону хайдах эрэ ча каникуллаатын сынньаннан иин диэн биһиэхэ оннук иин хоох. Оннуга. Аха. Hem bir дьиэҕэ олороллор күнү быһа тугу да гымматтар. Баран били эт-сиин эрчийэн дьарыктанан кэлэр. Квартираттан буккуллуктаах диэн энелерин баран кэлдим. Оттон Мария хаамай күстээх ыалдьааччык болельщик диэн буола буолла. Ой, наһаа хас күрэххэ бардахтарын аайы мин онно вообще олох миэстэлэбин булбаппын. Аны били миэстэлэһэллэр дии, антон ыс күрэхтэргэ миэстэлэһимиэхтэрин эмиэ сөп. Аха. Аны хайдара уже кинилэртэн требуйдуу сылдьар буолан хаалар эбиккин. Баҕайы. Бу эн ааспыкка үһүс буолбутун уже быйыл тупсуохтаах диэн. Быйыл тупсуохтааххын диэн. Аны чэ билбэтим хайдах эрэ бірақ һэм биир оннук. чувство атпата буолуо дьаһаныыбыт. Ото бу дьиэ кэргэҥҥэр олох үс уол дии спорунан дьарыктанарла. Аҕаҕыт икки уол дии. Но эн бэйэҥ эмиэ баҕар спортка сыстыгаһын буолуо. Мин былаанаттан кыралаан дьарыктанар этим. Онно билигин хол улаханнык. Ото оскуола бириэмэтигэр волейболлуур этим, баскетболлуур этим, кыралаан. Ото ас үөл өттүтүнэн хайдаҕай? Ой, наһааттык аһатабын дьоннор. Харсыарда завтрактартан хаалаан. Харсыарда олох плотно аһыыллар бары. Спорунан дьарыктанар дьоннор оттон сөптөөхтүк аһыахтаахтара буолуо дии. Витамин. Аны те күрэхтэһиилэр иин хаана киһи хайыр дии күүс аны яаһын туталларбыт устуктарым. Онно эмиэ били көрөн диэбиккэ дылы мучной буһарбаккын, хайаабаккын барыта диетическай диэбит курдук. Оннук спорт олоҕо диэн. Ийэттэн элбэх тутулуктаах буллаа дии. Бары олох спордунан олорор эбиккит дии чоҕуна. Оннук булла. Онтон ийэ оруола элбэх булла манна эмиэ. Ол иһин улахан. Көстүбэт. Өйөөһүн. Көстүбэт мэтэ. Оннук булла дии. Ийэҕитигэр матаныах тустаах Чэ, оннуттан уолаттар улахан ситиһиигит ханна тустуоххутун баҕараҕыт өссө дьэрэ тренердэргит туох диэчилэрий Эдгар Ити микрофон биэриэххэ Илдар. Дьэрэ Эдгар. Дагестаҥҥа баран сбордунан кэлбитин диэтилэр. Ол туһунан кэпсээ. Ханна ханна тиийэҥҥин тустуоххун баҕаран эн хаамай улахан баҕаһана. Улааттаххына. Олимпиадаҕа тустуохпун баарабын. Олимпиадаҕа. Микрофон хамсатым эһэ. Онно онно бастакпын баарабын. Онно өссө Якутскайтан ким даҕаны өссө кыайбатаҕа. Пока кэккэнники бириэмэлэргэ ха. Кыайтара илик эбит Э, молодец ты. Онно билигин кыра дьоммун өссө Пенигины кыайыахтаахпын. Сайын аайы буолар. Уонна өссө бу сылга эмиэ Баатыры кыайыахтаахпын. Киирсиэхтээхпин буотах кыайыахтаахпын диэн дии. Олох чуусаллаах хоруктаах дьарыккын. Хас килэҕэ диэбиккини? Билигин 30 килэ сылдьар. 30 килэ. Оттон латын истаанай маннык ыйааһына биллэр, оны төһөл баа түһэрэр игин холобур? Олбаҕа түһэрбэт, граммынан түһэрэр. Аны ти хаҥа ыйааһыҥҥа тахсан истэҕин аайы маннык туох диэн буоларый? Хаҥаттан хаҥа тугу ааһар. Атын оҕолор, атын күстээх оҕолор эмиэ бааллар буллаадьыны. Биир ыйааһыҥҥа биир оҕо холобура хас сыл сылдьара эн биллибэт диye курдук. Туга ыйааһына блин оруобуна 30 кило. Оруобуна 30 кило туста. Николай оттон бэйэҥ холобур спортсмен буолаҥҥын бу оҕолор эмиэ билигин кинилэр оҕолор буоланнар хотторуу хомолтотун иин биллэхтэринэ дьыбуона хайдах аһарыналларыгар иининньэ үлэ быһыытынан дэ ыытаҕын да оҕолорго. Бастаан кыра уол э улахан уол тустарыгар били хайыр бу. Наһаа маннык эрэнэр этим олох. Аны күрэхтэһиилэргэ сылдьар буолан бастакы ыһылыгар наһаа мөҕөччүүн олох. Аха, бэйэм кыһыйабын аайы ол иһин бастакы ыһылларга наһаа тыкмахпытым. Ол кэнниттэн дьэ Ону хайдах ылыннылар? Атта ытаан хайаан иин диэ курдук. Онтон дьэ кэнники дьэ уже Ээ, туһата суох мөҕөр диэн. Ол, ол кэнтэн уже дьэ поддержкалаан киэн барбыт. Онно Аныскы үчүгэй буолуо, аныскы кыайыахпыт. Оннуга. Аныскы дьэ Эрэл уотунда аһаҕан. Хас күрэх аайы опытыран иһэллэр эбит. Бэйэлэрэ уже маннык туох оҥостоллор. Түмүк оҥостоллор. Ити түтүгэр оттон ордук ийэ үлэни ыытара буолуо ду? Оо, мин олох куһаан болельщикпын. Наһаа бастакы күрэхтэһиитигэр ол финалга үсүһү быччаһыытыгар наһаарты хаһатаан турардаахпын зал биир гынан. Эдгар олох кэннигэр таҕыс диэн олох улуу тустуу курдук хаһатыыбын бэйэм. Ол Нина хаһан даҕаны били тустуунан иин сэҥээрбэт этим. Антон били оҕолорум тустаннар киһин тэрэһиргээн уже үөрэтэр эбит. Кэннигэттэн улахан түһүлгэлэргэ бардахтарына эмиэ барсар буоллаан дии. Барсар барсар. Билим боҕолономмун олоробун. Ол ньэр Тугура кэпсиир. Кыс оҕолоох буламмын, ытар оҕолордоох буламмын кыс оҕо миэхэ тиийэн кэллэ буолла. Кэлэн көтөхтөрөн кэбистэ. Дьэ бу курдук отто биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар биһиги махтанабыт. Бу курдук оҕолоргут ситиһиилэринэн эһигини үөрдэ эрэ сырыттыннар, иллээх-эйэлээх буолун диибит. Уонна биһиги угуйукка барабыт, ол кэннэ эмиэ көрсүөхпүт. Бииргэ буолаарыҥ. Бииргэ буолаарыҥ. Көрсүөхпүт. Кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, биэриибит үһүс түһүмэҕигэр үктэнэбит. Эһиги биһиги ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах, баҕа санаалаах буоллаххытына, көстөн нүөмэргэ суруйан иһээриҥ. Уол оҕо биһиги иллээх дьиэ кэргэн. Уол оҕо хайдах дьиэ кэргэҥҥэ улаатар, төһө иллээх-эйэлээх, кинини өйдүүр дьиэ кэргэннээх буоллаҕына, олоххо бигэ тирэхтээх уонна биллэн турар, кини барыны бары сатыыр буолан улаатар. Оннук ээ. Онтон биһиги үһүс ыалдьыттарбытын көрсүөххэйин Нестроевтар дьиэ кэргэттэрэ элбэх оҕолоох ыал ийэтэ, аҕата кэлэн олороллор. Ол курдук Герман, Елизавета. Оннуттан уолаттара Слава, Кирилл, кыыстара Айыына. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, мээх алыстан майаттан айаннаан кэллигит. Суол хайдах турарый? Этэҥҥэ айаннаан кэллигит. Суол суол үчүгэй боҕото. Этэҥҥэ айаннаан кэллибит. Өрүскэ күн да күн. Ыҥырбытыгар улахан махтал. Уонна этэн бу уол оҕо иитиигэ диэҥҥэ кэпсэтэр буоллахха киһи аҕа буллаҕына бэйэтин примеринэн бэйэтин холобурунан иитиэхтээх. Үлэнэн такайан иитиэхтээх диэн. Иһи оттон оннук иитэбин. Хайдары Филипповтар кэннилэртэн ровно маннык хасара хылааспытын кэнтэ курдук дии. Ол курдук. Биир кыыс оҕолоохтор, икки уоллаахтар. Онуттан хайдах уол оҕоттон эһи көрүүгүтүнэн Һин бир холобур буоллахха тэһигэ. Оннотон уолаттар тустарыгар киирэхэн Слава бээн эмиэ студенна студенна дьаан билигин армияҕа харыттын. Сылдьан. Ол туһунан кылгастык дьара уол оҕото. Так, мен билигин СУФУга үөрэнэбин. Геолого-разведочный факультет манныгы курсу студена буолабын. Мен армияҕа диэн бастуу курс кэннэ барбытым. Туохха үөрэнэн дьыбытым. Таҕаран туран барбыта. Аха. Чурапчытааҕы аграрно-техническэй колледж бастыы курсун бүтэрэн бараммын академ ыламмын армия барбытым. Тоҕо эмискэ оттон бу үөрэнэ сылдьаҥҥын дьэ устудьуон хаамай кэрэ кэмнэрин билэ сылдьаҥҥын тоҕо даҕаны ылыҥ да армияҕа бардың? Онтон Туох диэххэ Туох Бэйэн уол оҕо тугун тургутан көрөр гыммытын. Аха, оннук курдук уонна мин выпустуурум хаҕана коронавирус саҕана буолан дистанционно үөрэммиппит. Онно хайааммын армияҕа ча барыахха наада эбит диэн аабытым. Онно академия ылан бараммын барбытым. Ханна улуспалаатын? Так, 50-й железнодорожный бригада улуспалаабытым. Войсковая часть 03415. Амурская область, город Свободный. Оттон бу армияҕа сылдьар сылдьыбытын эйиэхэ тугу биэрдэ? Тугу биэрдэ диэххэ, элбэҕи биэрдэ диэх маарабын, бастатан туран элбэх доҕоттору биэрбитэ. Түгэнин туһанан уолаттарга эҕэрдэ диэрдиэхпин маарабын. Однополчаннар. Самое главное диэн туох патриотизм оннук биэрбитэ. Мин сахабын диэммин. Диэн туттан буолан кэлбитим. Хаһан ааҕыам баҕара. Хахатын иһин туһунан. Билин ааҕын да. Эше бай хоһоонноох. Эше бай хоһоонноох. Тугатын олох кэлэн баран наһаа шөйдүк ааҕар буолбут. Слава, пожалуйста. Семен Данилов мин киэн туттум. Сир ханнык да муннугар тиийэн Саха сириттэн сылдьабын диэтэхпинэ, сахалыы тылынан уруй эттэхпинэ, дьон көрсөллөр эйэҕэс мичээринэн доҕор киһилэринии илиилэрин биэрэн. Онно миигин бу бүрэ бэйэбин ордук саныы ытыктыы көрөллөр. Тымныыга тоҥмут, куйааска буспут, ыартан чаҕыйбат, дуолаантан толлубат киһи киэнэ киилинии көрсөллөр. Онно миигин булчута суох киһини чулуу булчуттуу ытыктыы көрөллөр, сири сиргэйэр, хайаны архарар, сахам сирин бараммат быйаҥын барытын бас билэр киһилии көрсөллөр. Онно миигин алмаасчыт, көмүсчүт бэрдэнии көрөллөр. Сири сиргэйэр, хайаны архарар, сахам сирин бараммат быйаҥын барытын бас билэр киһилии көрсөллөр. Оччоҕо барха Баай, дойдум барахсан, чулуу булчут, үрүйэр үлэһит, көрсүө сэмэй, бар дьонум барахсаны улуу махталынан айманан ахтабын. Саха буолбуппунан киэн туттабын. Наһаа үчүгэй дии. Итини армия дьон эрэпитин. Ох, ини оскуолаҕа дьаммын драм кружокка сылдьыбытым. Аны Онно үөрэппиттэрэ. Но олох үчүгэйдик билбэт этим. Суолтатын, этиитин да. Армия тиийбиппин кэннэ биирдэ билбитим. Олох атыннык киирдэҕэ буолуо дии үөрэтэргэ. Хоһоонуттан үчүгэй баатырдык киирдэ. Оттон хаха сиртэн элбэх этитта армияҕа? Элбэх этибит. 17 буолан барбыппыт. 17 буолан барбыппыт. Чааспытыгар тиийбиппитигэр эмиэ элбэх сахалар бааллар этэ. Сүүрбэттэн тахса. Оттон ыал ийэтэ Елизавета, аһаа, дьэ, дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэриҥ, бэйэҕит туох дьарыктаах буолаҕытый, төрөппүттэр, оҕолор? Биһиги оттон бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буоларбыт быһыытынан мин бу оҕолору уопсайынан хайдах хайдах бэйэм туохпор иитэрбэр диэн кэпсэтин баҕарабын һэп. Бу оҕолоргутун кытта маннык элбэхтик кэпсэтин диэхпин баҕарабын. Билигин интернет үйэтэ, телефон үйэтэ наһаа хайынна. Онон былаана бэйэм саха тылын учууталабын. Замечайдаан көрдөхпүнэ дьиэлэригэр оҕолор телефоннарын или компьютердарын энньиэр олороллор диэбит курдук. Билиҥҥи үйэҕэ маннык дьиҥнээх общение тиийбэт кэпсэтии. Аһаа, ол иһин мин оҕолорбун кытта бу наһаа үчүгэйдик бэйэм кэпсэтэбит. Бүгүн биһи кэпсэтэ иликпит дии, бүгүн тугу ситиһэн кэллин, кэпсээ диэн, онно холобура студияны да барбыт буолахтарына киһи видеозвоногунан бүгүн тугу гыммыттарын үчүгэйдик үллэстэллэр. Ол иһин бу оҕолор бэйэлэрэ уже санааларын сайа этэр, бэйэлэрэ хахылыы толкуйдуур иин буолаллар диэн бэҕэһээ ээ диэн толкуйдаатым. Оттон аҕабыт былаана Майатааҕы киин балыыһаҕа үлэлиир. Реанимация отделыгар наһаа уопсайынан ыарахан үлэлээх. Эрээри бэйэ-бэйэбит икки ардыбытыгар маннык үчүгэй баайа сыһыаннаах бу иһин биир аҕаларын эмиэ көрөн хайыыллар. Холобур оҥостоллор. Холобур оҥостон хайыыллар. Онтон Кирибу плана хаамай бу биһи талааммытын барытын илдьэ сылдьар киһибит буолар. Кистэнэн олорон режиссер халаатыгар культура колледжыгар үөрэнэ сылдьар. Холобура, культура колледжыгар аҥардас туттарсарга наһаа ынырык конкурстаах эбит. Олох аҕыйах миэстэҕэ сүүһүнэн оҕо кэлэн анньыһар, аны буоллаҕына Кирилл кэлэн баран этэр мин оҕолор наһаа да талааннаахтар эбит диэн. Ону оһох эн бэйэҕин эмиэ маннык хэнэнимэ иһин биир биһиэхэ эмиэ оттон бэйэҕин көрдөр, куттаныма, бу дьиэ кэргэн иһигэр бэйэ-бэйэҕэ маннык поддержкалаһыы диэбит курдук. Онон бэйэтин тугунан үчүгэй баайдык 15 миэстэҕэ 15 киһинэн киирэн хаалса. Кыл мүччү диэн. Кыл мүччү. Сара Кириллга кириэхэйин. Кирилл, үтүө күннэн. Хайдах конкуренцияны аастын, колледж культуры хайдах киирдин? Оттон бастатан туран буллаҕына оҕолору кытта билсиэххэ наада дии санаабытым. Ити төһөнөн элбэх киһини кытта билсэҕин даҕаны оччонон же чэпчэки буолар. Онно кыбыстыбакка бэйэҕин көрдөрүөххэ наада. Оннук эбит. Ото киһи бу төрөппүттэриттэн атын сиргэ бардаҕына, устудьуоннуу бардаҕына, үөрэнэ бардаҕына биирдэ саныыр дии бу төрөппүттэриттэн тугул бытын, туох саталбылыгар бу төрөппүт миигин ииппитий диэн хадара киһи ордук сыаналыыр курдук дии. Эһиэхэ хайдаҕай билигин оннук туохха миигин хөпкө даҕаны үөрэппиттэр эбит диэн бу төрөппүттэргитигэр махтанаһаныгытый? Оттон маннык бэримэккэ дальше баран иһэргэ, тохтонно толлубакка, тохтонно кыбыстыбакка, иннин диэки баран иһиэххэ наада диэн. Оннук эбит. Ата бу армияҕа сылдьаҥҥын эмиэ дьоҥҥун аҕыннаҕын аҕай диэ. Онно дьэ туох бэҕэр туох түмүк оҥостоҕун бу? Миигин бу маннык хөпкө иитэннэр, дьонум миигин тугукка үөрэппиттэр эбитий диэҥҥин. Ото бу быраатым үчүгэй баатык этте. Ону сөпсөһөбүн бырааппын кытта. Отто төрөппүккэ оҕо ситиһиитэ хаамай дьоло буоллаҕа дии. Эһиги метто үөрэ ханыыргыт буолуо оҕолор ситиһиилэриттэн. Онно буоллаҕына студенны бардылар диэн баран ыытан биспэккэҕит маннык күн аайы сибээһи тута сылдьаргыт Уонна бу ордук уол оҕоҕо маннык хайҕабыл наһаа туһалыыр эбит. Ону холобура кыракый даҕаны ситиһиилэрин бу бэлиэтээн, билигин холобура телефоҥҥа статус диэн баар дии. Ону мин ким эрэ ханна эрэ дьакыттан туох эрэ буоллаҕына дьэ үөрэммин, имин наһаа үөрдүм диэммин били хайыыбын. Ону иккиэн уолаттар буоланнар химби конкуренция диэн баар буоллаҕа дии. Ой миигин маамам таһаарбыт Ону курдук ол иһин бу эр киһини осойунан кэрэ аҥардарга төһүбэлээн этиэм этэ хайҕаан кыра даҕаны тугу эрэ гыннаҕына бэлиэтээн диэммин ол оннукка кинилэр маннык наоборот хайдаан тэптэ-тэптэ үөрэ-үөрэ баран иһэллэр. Оттон бу уолаттар оҕо сылдьан спорка сыстаҕастар этэ дуу? Ханнык эбитэ көрүҥҥэ? Слава булаана футболга. хайыр этэ дьарыктанар. Кэнники ахсыска ахсыска таххан баран бэйэтэ баҕа өттүнэн Лоомтуга спорт футбол артугар ылыбыт этэ. Полна барбыта кини. Футбол футболу барбыта. Боллу. Онтон Кирилл былаана бэйэтин үрдээх уһуннук көрдөммүтэ. Туохха тустууга да дьарыктанан көрбүтэ төҥүлүгэ. Сүүрбүтэ даҕаны. Ото билигин спорду өрө тутаҕыт ту, дьарыктанаҕыт буолтар. Билигин буллаҕына ото бэйэбит просто мээнэ дьарыктанабыт. Баҕа түнэн. Бириэмэлээх буоллахха. Бириэмэ көһүннэ даҕаны. Үксүн то культура түһэр дьарык буолла да. Ду курдук бэйэбит хадара творческого дьоммут. Бу удьуор удьуор буолан сөп буолаатан. Бу ийэбит оттон өттүнэн биирдээх удьуордаах дьоннор диэххэ сөп. Бары оннук курдук культура өттүн. Хаҥаласкаттан билин эстафета буола турар дии. Анна элбэхтэ кытыннаххыт боло. Хас кыттабыт. Это ыал мааныта Айына. Дьара Айына. Бу микрофону ыл. Хаһыс класска үөрэнэҕин, ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕин? Бэһис В класска үөрэнэбин. Чугас сут. Бэһис В класска үөрэнэбин. Майа орто оскуолатыгар. Тугунан дьарыктанаҕын? Үөрэҕин таһынан? Сүүрүүрү дьабын. Э, сүүрүүгэ дьарыктанар. Сүүрүүгэ дьарыктанар. Хас сыл буолла дьарыктаммытын? Биир сыл. Биир сыл. Убайдарын төһө маанылыыллары? Шоколад игин, кэмпиэт аҕалааччы. Ханнык убайгын таптыгыный ордук? Иккиэннэрин. Иккиэннэрин еще. Амай адвокаттара артык көмүскэһэр, олох аҥардыбат иин. Ото күтүлээх кыс оҕо буолар. Аҕатыгар то чугас соҕус буолара болу. Абраммыт кысти икки убайдаах, дурдалаах, хаххалаах курдук хананар буоллаа диэбэтта. Ато дьэ дьиэ кэргэн туох үгэстээххитий, ордук ити культураҕа сыһыаннаахпыт диэн, сыстыгаспыт диэн эттигитти. Аха. Ситиһиилэргитин, араас тэрээһиннэргэ кыттар буолуохтааххыт бука харидэххэ. Оттон дьиэ кэргэнинэн туох дьиэ кэргэн конкурстара буолааччылар. Онно оттон дьиэ кэргэнинэн оннукка элбэххэ кыттыбыппыт. Тыа ыала диэҥҥэ номинациялаахпыт, эдэр кэскиллээх дьиэ кэргэн диэн табалаах. Бэйэбит былаана мин ферма кыргыттара диэн НВК-ҕа буолбут телепроекка кыттаммын Вьетнамҥа путевка ылбытым. Тааттаҕа буолбут бастакы ферма кыргыттарыгар. Ханна ытылынна ити? Тааттаҕа буолбут. Тааттаҕа дии. Республикаттан биэс кыыһы хомуйаннар илдьэннэр күрэхтэһиннэрбиттэрин ол проект өссө халханара буоллар диэн Ол кэнниттэн Һунтаарга буолбута дии. Ол бастакыга биһиэхэ Тааттаҕа буолбут наһаа үчүгэйдик билин даҕаны оттон кэпсэтэбит, көрсөбүт, ол группабыт баар, билин да билсэбит диye. Хас сыллаахха ити? Ыраатта да. Германын көсөр үннэ. Ээ, оо. Биһиэхэ Тааттаҕа диэн бэйэҥ Тааттаттан сылдьаҕын. Оо. Мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүбүн. Папа плана Амма Амма суолхачыттан сылдьар. Эрэ Германны хайдах көрсүбүкүтүй? Ол историятын билэфтин баардыт. Биһи булаан это мин үөрэхпин бүтэрэн баран дойдубар барбытым. Онно тиийэн идэбинэн Дойдум Майа да? Ох, Амма суолхачытыгар. Амма суолхачытыгар. Онно булаана участоктаах Хайга Бэстиэн онно үлэлии тибиппэр уже кэргэним это кэргэним аны Лиза онно эмиэ бэйэтэ хаҥа үөрэҕин бүтэрэн учууталынан ананан кэлбит. Онно сылдьан эрэ онтон аргаайдык хаҥа дьыл кэнниттэн уже билсэн барбыппыт. Аргаайдык тама. Наһаа элбэх барыта хаҥа элбэх тохтор этэ барыта эдэр ыччаттар дээх үлэһиттэ кэлбиттэр этэ. Аны үчүгэй баай барыта бэһилэй туох барыта туох эстафета иин буолбута иин онно дээх бэһилэйдик үлэлээбиппит. Сир ортотугар ото майаҕа олохсуйбут эбиккит Амматтан даҕаны, Төҥүлүттэн даҕаны сир ортото буолар буолла. Үчүгэй маннык биири бэлиэтээн көрөр эбиппин сөп. Бу ыалдьыттар үчүгэйдик кэлэн кэпсии олороллор, ийэ аҕа бу бэйэлэрин тапталларын историяларын кэпсииллэр. Аны оҕолор үчүгэйдик көрөн, истэн бараннар олороллор, үөрэллэр, мичээрдииллэр игин. Аны кыдьык төрөппүттэр хаһан ол оҕолоругар тапталларын историятын кэпсии олоруохтара дии. Биһиги биэриибитигэр кэлэннэр хата кэпсииллэрин үчүгэйдик истэллэр. Онно ол бэйэбит тапталбыт били туһунан Милена Борисоваҕа сопровождениеҕа дьон ырыа суруйтарбыт. Иккиэн. Аһаа, бэйэбит дьиэ кэргэммит туһунан. Ону кэргэним олох ыллаабат киһи наһаа үчүгэйдик ыллаан, ол ырыабыт биһирэбил бөҕөтө ылаан, кэнсиэргэ кыттаан, араадьыйаҕа Үрдээх элбэхтик иһиллэр үһү. Биһи холобура бэйэм майаҕа олоробут, ону ырыабыт плана куоракка тыһыыр диэн. Ону бу соторутааҕыта куоракка манна ыалга кэлэммит эҕэрдэлээн ылааппыт. Ээ, бу һыллыгыт тоо диэн Герман оттон олох эйигин ыллаа диэннэр хаайдылар дуу? Хандаллаабатах киһини. Аа, оттон Тэһин би искер баҕараан булла дии. Дьоннор ыллыыллар, хайыылар үчүгэй байдык ыллыыллар, иин холобур ээн кэргэн иин үчүгэй байдык ыллыыр наар истээччибин ырыа. Сатаабатаҕа оһох булар. Аҕам наар маннык наставление биэрэр да маннык киһи хатаабата оһох диэн. Киһи хатыырын хатыахтааххын диэн наар инник Дуу тапталтан ду. Баҕар тапталтан да буолуо. Уонна хаһан диэн. Уонна хаһан. Затан бу наһаа үчүгэйдик эттигит Милена Борисова тылыгар наматыыбыгар ырыа хоруйтарбыппыт диэн ол ырыаҕыттан биһиэхэҕэ ыалдьыттарбытыгар бэлэх уунуоххут Көрөөччүлэрбитигэр. Ырыата истиэххэйиҥ. Таптал баар буолан. Мин олохпор дьоллоох түгэни Эйигин көрсүбүт кэмнэрим Сүрэхпэр бар истиҥ тылларбын Долгуйан кулгааххар эппитим Өйдүбүн ол сааскы кэмнэри Сүрэҕим мөхсүбүт түгэннии Эн күүстээх санныгар бигэннэ Олохпут артыгар киирбиппит Тапталбар буолан олох чэлгийэр Оҕолорбут күлэр үөрэр түгэннэрэ Тапталбар буолан алаа дьиэбит Сырдык сылаас уотунан угуттуу турар Сырдык сылаас уотунан угуттуу турар Усуллар тухары эйиэхэ Мин күүстээх тапталым мустубат Биир көрүҥ бир нарын хамсаныы Сүрэхпин өлүттэр кынаттыыр Ийэлээх аҕа дьолун билэн Устубат тапталга кустара Эн минэ мин эйиэнэ дэтэн Үйэлээх тапталы салгыха Тапталдар буолан олох чэлгийэр Оҕолорбут күлэр үөрэр түгэннэрэ Тапталбар буолан алаа дьиэбит Сырдык сылаас уотунан угуттуу турар Сырдык сылаас уотунан угуттуу турар Тапталдар буолан олох чэлгийэр Оҕолорбут күлэр үөрэр түгэннэрэ Тапталбар буолан алаа дьиэбит Сырдык сылаас уотунан угуттуу турар Тапталбар буолан олох чэлгийэр Оҕолорбут күлэр үөрэр түгэннэрэ Тапталбар буолан алаа дьиэбит Сырдык сылаас уотунан угуттуу турар Сырдык сылаас уотунан угуттуу турар Сырдык сылаас уотунан угуттуу турар Браво! Наһаа үчүгэй. Елизавета Герман Неустроевтар толоруларыгар таптал баар буолан диэн ырыаны истэн аастыбыт. Герман оттон олох ыллаабаппын диэбитиҥ бэккэ ыллыыр. Оттон хүндээх тохтук хайаатылар диэбит курдук үөрэттилэр аҕай. Маннык тыынаҕын, инник тыынаҕын диэн хүндээх олох чакайан. Оскуола батын. Ото биир дойдулаахтарынтан аммалар көрөн үөрбүттэрэ буола. Уолбут олох сыанаата санылыы. Она төрүттэригэр эмиһин би баар дии Христофор Максимов аймахтара дии. Учурдаах. Ол иһин маннык бэйэтэ исиһиттэн туох юмордаах, эйим баайлар. Отон бэйэн туспа оҕотохтуу ыллаан холонон көрбүтүн да. Суох хаһан да хаһан да холонон көрбүт. Аны кадара долгуйаар гындахпына кадара кэргэним херевин көрдөхпүнэ долгуйбутум мен барыта аха хаалар. Оттон хоҕотохтуу таххан сыанаҕа таҕыстаххына сыана кэтэҕэр туруоххун наада эбит Елизавета. Эбитер утары көрөн олорон наада диye курдук. Төрө Славалаах Кирилл оттон ырыа ылааччыгыт да? Ох. Кирилл? Мин эмиэ бэйэм наһаа лаабат киһибин. Үөрэҕит. Дьоҥҥут ыллыылларын көрөҥҥүт үөрэҕи үө баатык көрөн олордугут сибилинаҕа. Төһө дьэ киэҥ туттаҕатый төрөппүттэргитинэ? Таһа киэҥ. Киэн туттам. Ханнык хаачыстыбаларын сөбүлүүгүтүй дьэ төрөппүттэргитигэр ордук? Мин ийэм туох хаачыстыбатын сөбүлүүбүн. Наар туруорбут сыалын соругун хайыыр, толорор. Тугатын онтуоттан наар пример ылан хайыыбын. Ата Кирилл, аҕаҕын? Ата мин аҕам онтон Долгуйан хаалалар. Мин аҕам эмиэ туруорбут сыалын нар ситиһэр. Нар көмө буолар. Онно Сүбэм биэрэр. Атоннук онно бу хин би кэргэним өйүүр өйдүүр буолан булаа дьоно холобура дьүөгэлэрим мин этэллэр мин эмиэ кыттыахпын кэргэним кытталлыахпын наһаа баҕарабын диир Оны эн кэргэҥҥин хайдах анник хайыгыный дииллэр. Кыттан эһэрий, бассан эһэрий, холобура бүгүн да хайда бүгүн да кэлбитэ эйин диэбит курдук. Эн кэргэнин эйин наһаа өйүүр дии, эйин кыттан наһаар кыттар. Кистэлэҥэ туохха эбит. Онтука мылаанаттан бастаан маннык Хачча хайаабат этин дии. Олох кыттыбат эбиккэ дьыты мама ээ ман ийэтэ да эппитэ хайда ол чучунаа баҕайы хайдах анник оҥорбут. Олох ведущайдыыр да буолбут иһин диэн соһуйбута олох ыллыыр буолбут сыаҥкалыыр буолбут хана хайдах арыйдыын иһин диэн. Онуттан туох чибин хим биир мин барабын аны барабын да диэтим да барабын. Онтон кэнники дуобатчы дуобаттаан басар буолбута эстафетаҕа онтон былаана хорга киирбит этэ, онтон сыаҥкаҕа, онтон кэнники аахпыппыт миигиннээҕэр эрэ элбэх олох нүөмэрдээх буолбут. Ол оннук пытта тиийбэт пытта. Туохха бардар. Саҕалыахха наада буолла дии. Дьон маннык туох диэн хайыбын. Семья диэн боллара бары бииргэ буолуохтаахпыт дии. Оннук. Сона тугу бартын кыайаҕын хотоҕун. Бары бииргэ һырыттахпытынан бары биир дьыаланы хайаатахпытына туох да үлэттэн үлэ ордубат диэбит. Атын атын этэһэр да буолаххытына атын буоллаҕа. Атын атыннык буолуо уже семья буолбаккын диэбит. Атын тапталтан буолуо дуу? Чочуйуттан да. Элэтер маннык хайҕаан, хайҕааһын үһэ диэбит. Барыта холбоон дии. Чэрэ айына улаатахха ыһыт буолуон тэрэ ийэлээҕин курдук. Булахан бараан да. Ата билин санаатаххан лааччыгын да уосынан. Оскуолаҕар кылааска деген культурнай мероприятиялар кыттааччыгыт. Ото бу төрөппүттэр оҕолоргут идэ талалларыгар дии биир эмиэ хаамай төрөппүккэ туох кэм дииллэр дии. Эппиэтинэстээх буоллаа дии төрөппүт оруола ньаа элбэх ылар. Бу манна эһиги көрүүгүт хайдаҕый? Оҕо бэйэтэ талбытынан дуу, халайан биэриэххэ наада дуу? Оны иһин биир оҕо бэйэтин баҕатын учуоттуохха наада эбит. Биһиги холобура бу культураны игин хачча хайаабатахпыт дии. Билигин ханнык престижнэй оҕус эмиэ халаабаны холобура газ үөрэҕэр иин биэрэммит. Билигин де газификация диэбит Наһаа диэн бараммыт халаабабытын онно биэрбит. Онтон хим биир оҕо бэйэтин тугун хим биир булунар. Онон просто бэйэн направляйдаан биэрэххин наада эбит уонна кини бэйэтин баҕатын учуоттаан онно көмөлөһөн. Ото оҕону көҥүл гына иитиэххэ наада дииллэр дии. Манна сөпсөһөҕүт да дьара ыал аҕата. Аха. Оттон ха маннык көҥүл буолбатах барытыр олох сир дозволенный им буолбатах баһын би киһи сиэринэн барыта буолуохтаах. Киһи сиэринэн диэбит курдук буолуохтаах барыта. Үлэҕэ даҕаны киһи сиэринэн үлэлиэхтээх хараахса да тахар киһэҥли үлэлэппэккин иһин биир. Оҕо аата оҕо булла диэһин биир. Кыратык үлэлэтэн баран бүтэҕин диэбит курдук. Герман бэйэн бултуугун алтыгын? Мин бэйэм аха бултуубун алтыыбын гынан баран кэнники бириэмэҕэ этэ гылы. Саабын көҕө яабытым диэбит курдук. Мирнэ киһи буолан олором диэбит курдук. Аты уолтаргын булкалка Булкалка дьаһдьаачыбын балыктыы. Аны биремэбит, конечно. Аха, тоҕоҕус наар. Бысарыт буллахыт. Бысарыт буллахыт. Баран кэлээт. Наһаа дьойд. Ата бэйэбит айылҕа сылдьыбытын наһаа үһүлүүбүт. Бирэме буллар эрэ араас айылҕа таххабыт. Ол иһин куоракка киириэхпин баҕарбаппын диэбит. Айылҕабыт биһиэхэ бэйэбитин быдан чугас. Амманан, Мэҥэнэн, республика араас муннуктарыгар тиийэргит буолуо. Владивостогунан семейный дрип оҥорооччубут, хаста даҕаны баран кэлбиппит. Владивосток, Сочина баран дьыбыппыт, Крымга баран дьыбыппыт. Бара айан киһини дьиэ кэргэни түмэр курдук дии. Быдан түмэр. Биһи бастаан оннук баран бараммыт дии. Быдан ника үчүгэй баҕайы эбит диэммит бэйэбит Оннооттон иллэн кэммитин үксүн бу дьиэ кэргэнин атаара хатыыбыт холобура бары бииргэ аны билиэн этэбинэ бу уолаттарым уже улааттылар аны наһаа үчүгэй бэйэбэр сөптөөх кийиик кэлэр кийиик кэтэһэҕит өссө дьиэ кэргэммит тэниэ Дьэ бу курдук өрүтүн олоххо көхтөөх буолун, оҕолоргутун кытта тэҥҥэ тутуспутунан барытыгар тэҥҥэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын этэ хаалыа этибит. Аһа, өссө даҕаны бу курдук отто ситиһиилэр эһиэхэ кэлэ турдуннар диэтибит. Оннуттан Неустроевтар кэлбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт, бу курдуктан үөрэ-көтө сылдьын, бу курдук түмсүүлээх буолун, оннуттан оҕолор улаатаннар оттон ийэҕитигэр үчүгэй кийииттэҕалаарын диэн. Ити курдук дьэ биһиги бүгүҥҥү бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Уол оҕо норуот кэскилэ буолар. Ханнык баҕарар омук инники кэскилэ уол оҕоттон саҕаланар. Көрсүөххэ диэри.